Ci vespere parolo solni Mark Pallen. Mark estas esperantisto de multajaro, mi supozas, kaj li laboras en la Universitato de Orienta Anglujo pri io kio estas tre mistera por mi: mikrobiologio, genomoj kaj de plu. Verŝajne dum la prelego tio fariĝos klara. Mark, bonvolu. Dankon, kaj dankon por la invito paroli. Estas granda plezuro esti ĉi tie. Mi fakte lernis Esperanton antaŭ multaj jardekoj, kaj mi ne parolas dum multaj jaroj. Do, se mi estas iom hezitema, kaj se mi faras lingvarojn, pardon petos. Mi agnoskas, ke mi havas teruran anglan akcenton, sed verŝajne vi povas kompreni min. Do, jen mia titolo, Aventuroj kun la nomoj de mikroboj. Kaj pri mi, nu, mi estas profesoro de mikrobiologio. Mi edukado estas en Universitato Cambridgeo kaj en Londono, kaj mi laboris en Belfast, Birmingham, Warwick kaj dum la lastaj kvar jaroj mi estas en Norwich. Mi esperantistiĝis en la 1970-dekaj jaroj, kaj mi eklernis Esperanton de Alec Venture, kiu esti estimata kaj sklera esperantisto en la aktiva en la angla movado kaj internacie ankaŭ. Kaj jen estas foto de li en la UK. Tio estas la lastan fojon, kiam mi vidis lin antaŭ li mortis. Mi estas aktiva en la movado, kiam mi estas junulo. Vi vidas ĉi tie, mi estas kun Ivo Lapenna, kiu estis prezidanto de la UEA. Tio estas kiam mi estas en Kembriĝo. Vi povas vidi tie mi kun mia nuna edzino. Je la UK en Ĉinio en 1900. Ambaŭ estas angloj, sed ni devis iri tien por ekkonatiĝi unu la alian, kaj ni ankoraŭ estas geedzoj. Fakte ni ne parolas Esperanton en la hejmo, ni parolas anglan, sed ni ambaŭ scipovas. Kaj vi povas vidi ĉi tie, mi estis en Berlino, kiam la muro forfalis, kaj mi estis tie kun esperantista amiko Didier Isakad, kaj estis tre interesa esti tie. Kaj la lastan fojon, kiam mi ĉeestis Esperantan kunvenon, estis antaŭ 10 jaroj kaj 9 jaroj, 10-15 jaroj eble, kaj ĉi tie estas la organizanto de tiu kunveno, kiu estas Louis Ferdinand von Wunsch-Rosholven, kiu estas esperantisto aktiva en Germanio. Do, nun al la prelego mem. En la komenco de la nomado de bakterioj, nomado de iu ajn biologia ento estis Linneo, Karolo Linneo. En la latina tio estas Carolus Linnaeus, en la sveda estas Carl von Linné, kaj li estas sveda botanikisto, kuracisto, kiu kreis hierarkian sistemon de klasifiko. Filo, klaso, ordo, familio,
genro, specio, kaj li ankaŭ kreis interesa latinan dunoman nomenklaturon por specioj. Kaj do por ni homoj, nia specio, la nomo estas Homo sapiens. Kaj la nomo Homo estas la nomo de la genro, kaj la nomo de la specio venas kiam oni aldonas sapiens. En microbiologio ni havas nomon kiel Escherichia coli, kie Escherichia estas la genro kaj coli estas la specio. Tio okazis en la meza parto de la 1700 jaroj, kaj ne longe poste ĉi tiu homo Otto Friedrich Müller donis lineajn nomojn al mikroboj, kiun li povis vidi kun la mikroskopo. Kaj en mikrobiologio ni ankoraŭ uzas ĉi tiujn lineajn nomojn. Fakte nun ni havas multajn nomojn de specioj, genroj, familioj. Kiaj tiu plu, mi povas vidi ke estas pli ol 20,000 nomoj de specioj por bakterioj. Nu, mi diris ke ni havas multe de nomoj de bakterioj, sed fakte ne estas multe. Ĉar se oni komparas kun nomoj de orkideoj, tie estas multe pli, estas 28,000 specioj. Kaj inter insektoj estas preskaŭ 1,000,000 da nomoj de insektoj, de specioj de insektoj. Kaj do ni en bakteriologio ni ne estas tiel bona kun la nomoj, ne havas sufiĉe eble. Sed oni ĉiujare malkovras novajn speciojn kaj novajn genrojn jaro post jaro la tiu kreskas. Do kiom da mikroboj sur la planedo? Nu estas treege ege la granda nombro de celuloj. Estas pli granda nombro de bakterioj sur nia planedo ol estas steloj en nia konata universo. Estas treege granda, kaj ili klare estas grava parto de la vivo de nia planedo. Nu, kiom de specioj da mikroboj estas? Nu, estas varioj, kiom ni diras, kelkaj homoj diras, povus esti trilionoj, sed lastatempe oni diras, ne trilionoj, verŝajne nur milionoj. Tamen, se estas nur milionoj, la frakcio de mikroboj kiu estas kultivata kaj nomata estas malpli ol 2% de la tuto. Do, ni havas laboron. Interese estas granda progreso en nia fako, specife kun la fondaĵo de ĉi tiu datumbazo pri genoma taksonomio, kiu
analizas la sekventoj de bakterioj kaj nun havas havas pli ol 30,000 specioj. Fakte nun estas pli ol 45,000 specioj. La problemo estas ke la specioj kie estas bona latina nomo estas multe malpli ol la aliaj kiu havas nur lok okupila nomo. Kaj tiuj lok okupila nomoj estas nur miksaĵo de literoj kaj numeroj. Ekzemple ĉi tie 0000 0 7 8 6 7 kaj mankas bone formitaj latinaj nomoj por la plej multaj konataj specioj en ĉi tiu fako. Do kiel oni nomas donas nomojn al bakterioj? No, estas internacia kodo de nomenklaturo kaj en ĝi estas la reguloj kaj la rekomendoj por krei nomojn. Unu ĉefa principo estas ke sciencaj nomoj estas latinaj aŭ latinigitaj aŭ kvazaŭ latinaj. Kaj la plej multaj de la nomoj estas kiel oni diras kunmetita vorto. Ili estis kreat el kunmetitaj radikoj tipe el latina aŭ la greka lingvo. Ekzemple Thiobacillus aŭ Ectothiorhodospira. Estas iom kiel ni kreas novan vorton en Esperanto. Estas interesa ankaŭ ke nomoj povas esti arbitraj. Ili ne devas esti priskribaj nomoj, kiu ĝuste priskribas bakterion. Kaj oni povas uzi tion ne multe okazas, se la estonteco, la ebleco estas tie por estonteco. Do, estas problemo, ĉar kiam mi diris, la nomoj devas esti latinaj, sed malmulte de mikrobiologoj konas la latinan lingvon. Kaj jen estis voko antaŭ kelkaj jaroj de la spertuloj kiu deziras havi aliajn spertulojn helpi ilin kun la kontrolo, la kvalitkontrolo de la nomoj. Do mi vidis tion kaj mi povas diri ja min treege bone konas la latinan, sed en la regno de la blinduloj oni diras ke la homo kiu povas vidi estas rego, ĉu ne? Kaj do eble mi estas rego de latino. Jen mia lerneja raporto de antaŭ pli ol 40 jaroj kaj vi povas vidi kelkajn komentojn. Devis lerni regi sian akridan menson. Tio estas ĉar mi havis multajn interesojn tiam kaj mi ankoraŭ havas multajn interesojn kaj mi ne povis montri la foton, sed estas en alia parto de tiu raporto la instruisto de latina lingvo skribis pli da laboro pri la latina kaj malpli pri Esperanto helpus. Tamen en la fino
la A grau en latino. Se tiu estis antaŭ 40 jaroj. Do mia aventuro en ekonomoj komencis antaŭ kelkaj du jaroj. Ĉi tiu estas unu el miaj kolegoj, li nomiĝas Falk Hildebrand. Kaj li malkovris novan bakterion en la intesto de homoj. Kaj li donis al tio la nomo Bok Falki. Bok Falki ne estas bona laŭ la spertuloj, ĉar oni ne devus doni nomon al bakterion el via propra nomo, via propra nomo. Kaj tio estas iom kiel diras, estas malĝentila. Do li faris tion, kaj poste ĉi tiu homo, Aharon Oren, kiu estas profesoro en la Hebrea Universitato de Jerusalemo, kiu estas spertulo pri la nomoj de bakterioj, li skribis literon al ĵurnalo kaj diris: "Mi ĉi tio ne estas en ordo, estas multaj de problemoj, bla bla bla." Kaj do mi helpis Falk respondi kaj kreis skribis leteron, kie ni plibonigis la aferon kaj ni solvis la problemojn kun tio. Se dum tiu proceso mi ekkonatiĝis Aharon Oren kaj mi interesis min kunlabori kun li en la estonto. La unua vera aventuro estis kun la nomado de kokinaj mikroboj. Nu vi verŝajne deziras demandi kiel studi la mikrobojn de kokinoj. Nu la aldomigata kokido, Gallus domesticus, estas la plej abunda birdo kaj la plej abunda manĝobesto sur la tero, kaj konsistante por pli granda frakcio de la biomaso de nia planedo ol ĉiuj specioj de sovaĝaj birdoj. Do ni povus diri, ke ni nun loĝas en la planedo de la kokinoj, ĉar estas multe pli kokinoj ol homoj sur nia planedo. Kaj do estas grava parto de la vivo de nia planedo. Kaj jen ni faris esplorojn kaj ni kreis ni skribis artikolon, kiu estis eldonita lastan jaron. Falk helpis kun tio, alia kolegino Evelyn Adriansens ankaŭ helpis, kaj Rachel Gilroy je la kiu povas vidi tie, ŝi laboras por mi, ŝi faris la plejparton de la laboro. Sed vi povas vidi, ke Aharon Oren ankaŭ helpis min. Nu dum ĉi tiu esploro ni kreis la plej amplekson bildon ĝis nun de la taksonomia diverseco inter kokidaj intestaj mikroboj, kun centoj de novaj bakteriaj genroj kaj specioj. Nu mi ne deziras uzi simple numerojn por tiuj, por provizi stabilajn, klarajn kaj memorindajn nomojn por novaj specioj. Ni elpensis kombinecan sistemon por kreado de centoj de bone formitaj latinaj nomoj, kiel faris Linnaeus.
Jen nia metodo, ni uzis ampleksan kombinecan metodon, kombinecan uzon de kelkaj dekoj de latinaj kaj grekaj radikoj rilataj al ekzemple birdoj, intestoj, merdo, mikroboj, ni ankaŭ uzis prefiksoj. Kaj laŭ ĉi tiu metodo ni povis krei novan nomon. Kaj jen kelkaj ekzemploj, ni kreis la nomon Electrococcobium por bakterio kiu loĝas en la intesto de la kokino. Kaj vi povas vidi la alian nomon ĉi tie, kaj vi povas vidi kajn radikojn en tiu proceso. Do, tio estis sukceso. Estas verŝajne la plej granda kreado de nomoj en nia fako en unu simple unu esploro. Se poste mi pensis al mi, nu, ni povas fari plu de tio. Kaj mi sendis poŝta mesaĝo al Aharon, kiu tiuj kiu konas la anglan povas legi ĉi tie. Mi simple faris sugestojn al li, ĉu miaj ideoj estas bonaj aŭ ne bonaj, kion vi mi havis tri sugestoj, tri principoj. Mi diris, nu, ĉu ni povu krei bone formitaj nomoj antaŭ ol ili estas ligitaj al biologiaj entoj, antaŭ ol ili estas uzata. Kial ne? Kial ne krei la nomojn kaj spari ilin kaj uzi ilin jaroj poste? Mi ankaŭ diris, ke ni povas uzi tion principon, kion oni povas diri la triradika principo, por krei multaj nomoj. Simile al, eble vi scias, estas sur la reto estas what three kaj kie povus simple tri vortoj en angla por nomi preskaŭ ĉiu metro de la tero, de la nia planeto, ĉie sur la planeto. Kaj estas tre forta ekzemplo de kie oni povas fiksi la vortoj por krei multajn novaj eblecoj. Kaj mi ankaŭ diris, mia fina sugesto estas, ni povas fari ĉi tion ne kun niaj manoj, cerboj mem, sed ni povas fari ĉi tion per komputila programo. Kaj tiel sen iu ĝeno ni povus eble krei milojn aŭ eble laŭ ĉi tiu metodo. Kaj jen, ni faris tion, ni sukcesis, ni eldonis artikolo pri ĉi tio. Mi kunlaboris kun Aharon Oren kaj ankaŭ kun kolego en Noiĝ, kiu nomiĝas Andrea Telatin, kiu estas spertulo pri la komputilo. Kaj Aharon deziras, ke ni nomu ĉi tion programon la granda aŭtomato nomenklatoro. Kaj tio estas
post novelo de Roald Dahl, kai ankaŭ la literoj go a no signifas gan, signifas giardeno en hebrea, reflectanta la fecundan productivitzon de neometodo. Do, kiel ĝi funkcias? Se ni elektas dek radikojn en la komenco, dek in la meza kaj dek in la fina pozicio en nova nomo, tiam ni eblas krei el nur tridek radikoj, dek kaj dek kaj estas dek nu estas mil nomoj sen iu peno. Kaj ni faris tion. Andrea kreis la programon, ni uzis la programon kaj kreis. Kiel vi povas vidi, kiel ni faris tion, ni uzis prefiksojn kaj kreis multajn novajn nomojn por genroj kaj por specioj. Ni elektis generalajn radikojn, ekzemple por la ĉevalo, por iu besto. Kaj ni ankaŭ uzis specifajn radikojn, eble por orgeno aŭ io. Ĉi tie ni elektis dek radikoj, kiu signifas intesto aŭ feko. Kaj fine ni adis la finajn vortpartojn uzante eble dudek radikoj, kiu signifas mikrobo. Generale signifas mikrobo. Do, ja, kaj ankaŭ ni povas uzi nomoj de homoj, de veraj homoj, mitaj homoj, la nomo de lokoj, kaj intermeksiĝi ilin kun la finaj vortpartoj, kaj tiel oni povas krei miloj da novaj nomoj por mikroboj, kiel vi povas vidi ĉi tie. Do, jen, ni havis sukceson, ni kreis miliono de nomoj por bakterioj. Sed dum la lastaj jaro, mi havis alian aventuron 3, kun la nomado de virusoj. No. Nu, ĉi tio komencis kun medino Evelyn Adriansen. Ŝi laboras, ŝi studas virusojn de bakterioj. Kaj ŝi diris al mi, ke estas multe de bakterioj virusoj, kiu ankaŭ bezonas latinajn nomojn. Kaj ŝi diris, ĉu mi povus helpi, kaj mi diris jes, kaj kune ni kun kelkaj aliaj ni kreis plu ol 400 nomoj tiel, kaj ni havas artikolon, kiu aperos baldaŭ. Sed ŝi ankaŭ enkondukis min al ke aliaj homoj kiuj studas virus, kaj precipe ŝi enkondukis min al homoj kiuj laboras por la monda organizo por la sano, kaj ili havis problemon. La problemo venas el la kronvirusa pandemico, creis nova problemo. Problema estas che evoluatas variantoi de la viruso, cae ciam variantoi aperas, multa homoi, la amas comunicilei, la publico, usas geografiae nomoi por tivi variantoi. Se tio estes problemo, cia attribuas culpo pro nova varianto al iu loco,
aŭ la homo kiu loĝas tie. Kaj oni vidas la Kent varianto, la Sud-Afrika varianto, la Hinduja varianto. Kvazaŭ iu in Hindujo devus havi la kulpo por tiu varianto. Tio ne estas bona kaj kreas malamo inter homoj, malamikeco. Ankaŭ eble tro emfazas la gravecon de vojaĝlimigoj anstato ol aliaj metodoj por regi la viruson. Do estas problemo kaj en la scienca ĵurnaloj oni ofte diskutis ĉi tiun diras ke devus esti solvo nun estas tui solvinda. Kaj fakte eĉ mi skribis ion por New Scientist dirante ke estas problemo se ni uzas tiujn geografian nomon. Estas ankaŭ aliaj nomoj kiuj la sciencistoj uzas, sed ili estas kiel antaŭe kun bakterioj estas longoj longaj grupoj de literoj kaj nombroj kaj tio plu kaj ne estas simple uzata per de homo ekster la fako. Do problemo kiu estas la solvo. Nu mi en la diskutoj kun la aliaj mi sugestis solvon ke ni uzu arbitraj neŭtralaj nomoj. Arbitraj, ĉar mi diris al ili ne devas esti ligo inter nomo kaj objekto. Ni ne devas priskribi la viruso kun la nomo. La nomo estas simple arbitra. Kaj kiel antaŭe kun bakterioj, mi diris, ni povas krei la nomojn antaŭe kaj ni povas konsenti inter ni antaŭ uzo kiujn nomoj ni deziros uzi. Kaj estas alia tie estas skemo por krei nomojn por ŝtormoj, ekzemple ŝtormo Francisco, kie la aŭtoritatoj interkonsentas pri aro de nomoj ĉiujare antaŭ uzo. Sed la nomoj ne signifas ion. La nomo Francisco diras nenion pri la ŝtormo mem. Kaj jen vi povas vidi ĉi tiun objekton kaj en la franca lingvo oni nomas tion arbre. En la angla lingvo oni nomas ĝin tree. Sed ne estas neniu ligo inter la vorto arbro arbro kaj ĉi tiu objekto aŭ tree kaj ĉi tiu objekto. Kaj la lingvo Saussure antaŭ multaj jaroj klarigis ke la ligo estas arbitrary. Estas ŝerco en la angla. La ligo inter la nomoj kaj la objekto estas arbitrary. La nomoj estas arbitraj preskaŭ ĉiam. Ne estas iu ligo. Do mi sugestis nu ni uzu vortoj el la greka romia antikvaĵo, ĉar tio estas kutima en scienco kaj estas avantaĝo de geografia kaj politika neŭtraleco, sed ankaŭ estas sento de gravito kaj konateco, se oni uzas vortoj kiuj similas al latino.
sugesto almeno provo estis preni nomojn el la metamorfozoj de Ovidio. Sed la problemo estas ke tiaj nomoj ofte estas fabrikmarkoj, ekzemple Apollo kaj Athena. Ankaŭ multaj el la rakontoj en metamorfozoj ne estas tre belaj kaj ne havas la ĝustan signifon, se iu estas mortiga en terura metodo aŭ io, oni ne deziras havi tiun ligo tie. Do mia dua sugesto, dua provo estas krei artefaritajn kvazaŭ latinajn nomojn rekombinante silabojn el latina. John Wells eble clarigus che estas la fonotaktiko de latina. Kaj do jen kelkaj nomoj kiu mi sugestis: Hekonoba, Medonokos, Alcanova, kaj tiu plu. Sed kelkaj el la spertuloj tie en tiuj konvenoj opinias, ke tiaj nomoj ne estas taŭga, estas tro strangaj, kaj li ne estas simplaj, kaj oni ne deziras havi ilin. Do fine ni havis solvon, kaj la simpla solvo estas simple uzi la literojn de la greka alfabeto. Kaj do ni ankoraŭ rigardas ree al la antikva mondo, al la klasika, estas tre simpla. Kaj do estas la varianto alfa, la varianto beta, la varianto gamma, la varianto delta kaj kotopo. Kaj jen, ja estis sukceso, jen estas mi je la televido, kiam mi klarigas ĉi tiun ideon. Kaj ja, por ni ĉiuj, kiuj estis en ĉi tiuj kunvenoj, ni estas tre felice che estas generale acceptita de la bobozzo kai ciu ain fakte kai nun oni neniam audas pli longe la hinduja varianto aŭ la sudafrika varianto, oni audas la varianto delta aŭ la varianto beta aŭ ia. Nu, se vi ancora estas consciade, ne dormis, eble vi povus pensi al vin, che cio casas ciam vi havas pli da variantoi, oni havas literoin en la greca alfabeto. Ca ie, ni consideris tion, estas nun ni havas, ni usis duonon de la literoin. Kai do ni havas jaro eble plu antaŭ la problemo aldenas, sed ni diskutis tion kaj poste verŝajne ni uzos nomojn de astronomiaj objektoj, ekzemple steloj aŭ stelaroj aŭ planetetoj. Nui kotopo. Se tio estas la estonteco, eble ni esperu ke ni ne havas, ni neniam havos sufiĉe de variantoj por fari tion, sed ni pretigas aferojn. Do mi nun estas je la fino, mi konklude, mi partoprenis en kelkajn aventuroj de la creado de nomoj de mikroboj. Estas interesa por mi. Verŝajne mia scio, la fakto ke mi si povas Esperanton helpas iomete kun la ideo ke oni povas kunmeti multajn radikojn en unu
unu vorto. Sed la aventura estas finita, ĵus rekomenciĝis. Mi nun laboras pri kreado de arbitraj nomoj por bakterioj, kaj mi mem instruis mem lerni komputilan programadon, kaj mi nun deziras, mi preskaŭ sukcesas nun rekombini silabojn de latinaj vortoj por krei pli ol kvindek mil artefaritajn kvazaŭ latinajn nomojn por bakterioj, ekzemple ĉi tie Malagia panifisca aŭ Manubia fascinugo, Vasilia tabitosa aŭ Nasaria vagabax. Kaj kiam mi montris ĉi tiun nomojn al miaj kolegoj, kiuj ne konas latinan, ili ne povas diri, ke li ne estas veraj latinaj nomoj. Kaj mi esperas fini kaj eldoni ion post kelkaj semajnoj. Kaj do, jen la fino. Dankon, kaj se estas demandoj, mi povas respondi. Dankon al vi. La afero estis tre interesa. Kiu volas fari la unuan demandon? Ĉu eble John ne volas klarigi pri fonotaktiko kaj de plu? Ne vere estas fonotaktiko, sed morfotaktiko. Oni kombinas morfemojn, ĉu ne? Ah, jes. Jes, tiu simpla kunmetado de elementoj de morfemoj estas treege bona taktiko kaj mi. Ne, fakte ne estas morfemoj, ĉar mi simple uzas la fonemoj. Ne, kvin fonemoj en unu kune. Ni povus nomi ilin morfoj. Sed ja morfoj estas simplaj sonoj, do. Ja. Sed sukcese, do mi gratulas. Yes. Ja, no, estas interesa, ĉar kiu ne konas latinan, ne povas vidi, ne povas diri, ke ne tiu ne estas latina vorto. La problemo estas, ke mi ne ĝis nun montris ĉi tion al Aharon Oron, kiu estas spertulo pri la latina lingvo kaj mikrobiologio, kaj li verŝajne ne ŝatas la ideon, ke oni povas uzi vortoj sen iu signifo. Sed do, la problemo estas, ke ni bezonas dek miloj de nomoj kaj krei tiom da nomoj, kiu estas signifaj, priskribas ion, estas tro malsimpla. Tro malfacila. Sed ĉu mi rajtas fari iun naivan demandon? Kial ekzistas tiom da bakterioj en la mondo? Kial? Jes. No, en biologio oni ofte ne uzas la vorto kial, ĉar la mondo estas kiel la mondo estas, ne estas iu homo kiu metis ilin tie. Yes. Mi supozas vi povas diri, kial estas tiom da mikroboj, estas tiom de specioj de mikroboj, estas multaj de, oni en Esperanto mi ŝajne oni diras niĉo, estas multaj de niĉoj en la mondo kie la bakterioj povas vivi. Ili estas tre
Io sto lavorando e li provas usi multain nichoin. Ili yes. Multain metoin crei energion kai usi energion kai tio plu. Kai do ili povas vivi cie, ili povas en la alta atmosfero estas bacterioi en la tero subni estas multaj bacterioi tie en la maro estas bacterioi cie estas bacterioi. But yeah, estas interesa demando kiel ek existas novaj specioj de bacterioj. Do estas multaj kiu deziras demandi. Bert, David? Yes, mi ŝatus demandi al vi kiuj estas la kriterioj por distingi la bakteriojn, ĉar kompreneble oni ne povas nur rigardi al simileco pri la dono A en havo, sed kiom da simileco devas esti inter la dono A inter diversaj specioj de bakterioj kaj pri virusoj, ĉu estas sama kriterio aŭ ĉu estas alia kriterio? Tio estas nun estas interesa dum la lasta eble jardeko, eble multaj homoj nun konsentas kun la ideo ke oni povas crei lineon pre kai diru ke se la genomo estas pli malpli ol 97% en la de dono A tio estas nova malsimila specioj. Kaj estas iom simpla ideo, sed ĝenerale funkcias. Estas kelkaj problemoj kie antaŭe ni nomas ion specion, sed fakte estas nur tre limigita familio ligo de tipo de bacterio kai ne devus esti specion kai do estas cha oni nun povas havi miloi eble milionoi de genomoi oni povas estas kiel oni diras granda datumo estas grandega problemo sed kun komputilo oni povas krei taksonomio simple per tiuj analizoj. Sed antaŭ ni havas la sekvencoj de dono A ne estas iu klarigo, estas ne estas ne estas bona. Oni ne povis fari taksonomio, sed dum la lastaj jardekoj nun estas granda progreso. Mi vidas ke Anna levis la manon. Ĉu vi havas demandon? Yes, mi volis demandi pri tiuj vortoj kiujn vi uzis en la komenco, do kiel estis filumo, mi ne memoras genro, specio, familio, klaso kaj tiel plu. Mi volis demandi, ĉu vi povas doni ekzemplojn, eble ne per mikroboj, sed per io kiel ni konas kiel speco de mamulo aŭ io simila. No, mamulo estas klaso. Kaj filumo eble estas vertebrato. Precise estas codato, sed pli vertebrato. Kaj do estas filumo estas plej granda grupo, la tute alte en la hierarkio. Kaj jen estas gradoj
poste. La interesa aspecto de tiu sistema estas ke neniu taxonomio objekto povas esti en du hierarkioj samtempe. Do oni devus esti aŭ birdo aŭ mamulo. Oni ne povas esti en la du. Kaj tiu hierarkia aspekto Linnaeus ne scias kial tio okazis. Por li estas eble la menso de la dio aŭ io. Sed poste Charles Darwin klarigis ke estas la rezulto de evoluado de ke ĉiu grupo de prapatro de la grupo kaj ili ĉiuj estas idoj de tiu prapatro kaj do estas ne en iu senso estas tre bona sistemo kiu havas signifon. Ne se vi iras al se vi diras klasifiki librojn ekzemple, oni povas diri mi metas ĉiujn la ruĝajn librojn en tiu parto de la ĉambro kaj la blankaj tie kaj tiu plu. Oni povus fari tion per la temo de la libro. Se vi faras tion, judo kiu akceptos Jesuo tio de judaismo aŭ sub kristanismo estas tre ne estas pura kaj simpla, sed la biologia sistemo estas tre simpla kaj pura en tiu aspekto. Alan, vi deziras demandi ion? Yes, nur por respondi iomete al la demando de Renato pri kial estas tiom multe da bakterioj kaj tiel, ni ne devas forgesi ke estis la unuaj vivaĵoj antaŭ milionoj da jaroj, kaj dum milionoj da jaroj ili estas nur bakterioj. Kaj ili evoluis, ŝanĝis, kaj ili povas interŝanĝi materialon dono a kaj tiel krei novajn tiam, kaj ili faris dum milionoj da jaroj. Ni ekzistas nur de miloj da jaroj, ne milionoj do. Kaj ankaŭ kun ĉiu besto, inclusive homoi, ni kun vivas kun bakterioj. En via intesto estas centoj da specoj de bakterioj. Sed en alia besto, en hundo estas aliaj centoj de bakterioj. Kaj do, por ĉiu specio de besto estas multaj specioj de bakterio. Kaj do tio ankaŭ klarigas la situacion iomete. Agnes? Mi vidas Agnes kiu volas demandi. Ja. Bonvolu. Dankon, do mi havas demandon pri la nomado de la variantoj de la SARS-CoV viruso kaj iom pli ĝenerala demando, do vi diris ke unu el la kialoj estis por havi iom da geografia neŭtraleco en la nomado de tio. Ĉu vi opinias ke la uzado de greka alfabeto, ke do greka estas geografia regiono, ĉu ne? Do ĉu tio enkondukas iom da ne neŭtraleco, kaj iom pli ĝenerale, ĉu la uzado de grekaj literoj kaj
generale en scienzo kaj la uzado de latina kaj latinsonaj nomoj iom pliigas la eurocentrismon de scienzo. Yep, juste. Kaj oni povus diri ke estas simila kiel Esperanto, ĉu ne? Esperanto estas eurocentra. Se vi estas el Ĉinio al Indonezio, io ne estas ligo al via kulturo. Sed se oni deziras havi neniun ligon al iu kulturo, tiu kreos lingvo kiel Volapuk, kiu estas tre malfacila por ĉiu. Vi pravas ke la greka ne estas neŭtrala en la senco en la signifo de eŭrocentro, sed eĉ en Ĉinio aŭ Hindio oni uzas en la scienca lingvaĵo alfa, beta, tio plu. Kaj do estas verŝajne estas pli bone konate ol preskaŭ io alia alternativo. Sed kompreneble estas granda problemo. Se oni uzas la grekajn mitojn, neniu credas je tiuj dioj nun. Ili estas en la pasinteco. Kaj tio estas bona ideo, eble uzi ilin. Kaj ofte en scienco, en mercado, oni uzas tiujn por estas tiuj Nike trainers, oni povas aĉeti. Sed la greka alfabeto ne estas simple el antikvaĵo. La grekoj ankoraŭ ekzistas, la grekoj ankoraŭ uzas tiun alfabeton, kaj ni ne petis permeson de la greka nacio uzi tiun alfabeton. Kaj post la decido mi rigardis la reton ofte por vidi ĉu iu ne ŝatas tion. Nur unu foje mi trovis unu grekon kiu diris: mi ne ŝatas tion, estas nia alfabeto, ne por la mondo. Sed kaj ankaŭ kelkaj el la literoj oni uzas en aliaj kontekstoj, ekzemple Delta estas la nomo de flugkompanio, kaj Alfa estas la nomo de biero en Grekujo. Sed tiam estas kompromiso. Estas neniu perfekta solvo. Estas pli bone ol hinduja varianto o sudafrika varianto. Mi vidas Eduardo, tiu volis fari demandon, sed ĉu ankoraŭ? Jes, dankon. Mi admiras la energion, sed mi havas demandon pri la efikeco. Ankaŭ ekzistas aliaj objektoj kiu ankaŭ ekzistas en granda nombro. Mi pensas pri libroj. Ekzistas milionoj da libroj en la mondo, kaj estas belgo kiu klopodis en la tempo ordigi la libron laŭ la enhavo. Kaj li uzis ciferon, kaj ĉio kiu komencas kun cent konektas kun religio, kun ducent, kun filozofio, ses estas medicino kaj tiel plu. Kaj oni
club havas grandan eblecon. Oni povas diri la cuiristo o la come dire la servisto de la regio la ding ciu estas ebla kun sufiĉe da ciferoj. Mi demandas ĉu ni estas pli logike de uzi ciferoj por ordigi la bakterioj. Do estas grava punkto ke oni la klasifiko kaj la nomenklaturo estas malsimila afero. Kiam oni faras la odigon, oni uzas la sekvencoj da do, no, a, kaj oni uzas milionoj de literoj en tiuj sekvencoj. Tiuj literoj estas metitaj en publika datumbazo, kaj ĉiuj povas ĉie en la mondo vidi ilin, analisi ilin KTP. Kaj oni povas rigardi la tutan hierarkon de iu bakterion, de filumo, ĝis specio, sed se oni deziras fari tion, oni ne povas paroli la vortoj memori ilin, kaj multaj homoj agnoskas, ke Linnaeus havis bonan ideon, havis simplan nomon por du nomoj kune sufiĉas por nomi ion kaj por komunikado. Simile al ni, kun niaj nomoj, ni havas ofte du nomoj kaj tio sufiĉas por ĉiutaga komunikado. Kaj kio vi sugestas, estis la sistemo kun la kronviruso, kaj la spertuloj havas sistemon kie ili povas precize diri kie tiu viruso estas en la granda skemo. Sed tiuj nomoj, tiuj fakte estas numero, ne estas uzebla de la ĉiutaga homo. Kaj oni povas diri, jen viruso B. Punkto uno, punkto uno, punkto uno, kvar, ses. Ja, oni povas fari tion, kaj en scienca komunikado oni faras tion. Sed la problemo estas, ke ni, por la variantoj kiuj estas sufiĉe gravaj, oni devas havi ĉiutaga nomo, kaj tio ni kreis. Yes, mi komprenas. Marek estas pli simpata ol dudek ok. O alias Cicero. Bone, ĉu mi ne plu vidas manojn, ĉu iu volas ankoraŭ demandi? Bert, denove demandon. Pardonu? Bert, David. Bone. Dankon, mi havas ankoraŭ alian demandon. Temas pri la funkcio de bakterioj en la medio, ni diru, kelkfoje ili havas nomon kiu estas derivata de la funkcio. Mi ne vidis, ĉu vi en via skemo ankaŭ havis jam iun ni diru ŝildon pri la funkcio. Se oni ne scias la funkcion, kompreneble oni ne povas doni la ŝildon. Tamen estas ofte tre grave, ĉu? Jen profunda demando, profunda maro, se vi deziras. En taksonomio ĝenerale dum la lasta kvindek jaroj,
estis revolucio. Generale nun agnoscas che la bazo de la taxonomio estas evoluado, evoluo. Kai oni devas recapti la evolua historio de iu taxo, kai tio estas la funkcio de la taxonomio. Kai la funkcio de la de iu funkcia aspekto de la organismo ne estas grava en tiu situacio. Kai ekzemple oni nun akceptas ke birdoj estas dinosauroj, dinosauroj. Dinosauroj. Kio ni kutime nomas dinosauro inkluzivas organismoj kiuj estas pli bone rilate unu al alia al birdoj. Oni ancora anche devas diri che ne existas amfibioi, cioè ni al evoluis el amfibioi. Sed ja, estas interesa demando. Estas tiel nomata cladistico. Tiu revolucio che occasis. Yes. Ciu aliai demandoi, char se ne... No, estes jam... ancora Alan, che volas demandoi. Alan. Ciam Linnaeus creis la sistemon, la cefa nomo estas la genera nomo, estas substantivo kai la specia nomo estas adjektivo. Oni devas memori tion. Tial vi skribas la genera nomo kun majusklo kai la specia nomo kun minusklo. Kio klarigas? Do en via sistemo ĉu vi havas tiun distingon? Nu, ne estas ĝuste tiel. Oni povus havi la nomo de la specio povus esti kiel vi diras adjektivo, sed ankaŭ povus esti substantivo, se tiu substantivo donas alian signifon al la nomo, kaj povus esti substantivo estas se estas en la genitiva. Formo. Kaj do oni povus havi tion. Sed en variaj formoj de taksonomio por plantoj kaj animaloj, nun oni povus uzi tiujn du substantivoj ofte. Kaj fakte por animaloj nun oni ne devus uzi latinajn nomojn eĉ. Kaj do estas evoluas. Jes, kaj eĉ la priskribo de la animaloj ne plu estas en la latina. Ankaŭ en botaniko, jes, sed ne plu. Ja, ankaŭ en mikrobiologio, jes. Brian volas demandi. Brian. You're muted, but vi estas silenta. Brian, microfono. Oh, no. Yeah, bone. Yes, mi ne successis giuste claqui. Ne, la respondo de Mark estas tutte tauga che la en la du noma sistemo la due elemento ne estas ciam adjektivo, estas plurai combinoi eblai do estas ap apposizio de du substantivoi, exemple, tu ne? Yeah. Sed, mi havas alian commenton pri tiu du nomas sistemo. Se mi bone comprenis, vi
Mark, vi kunmetis diversajn eblojn de uzeblaj elementoj en novaj nomoj, uzante fakte sinonimojn, do pluraj vortoj, kiuj signifas merdo, pluraj vortoj, kiuj signifas tion kaj tion. Ĝuste, ĝuste, jes. Kaj ĝuste. Mi konstatas, ke se compari kun botanikaj nomoj, tiu povas esti problema, se oni volas krei alilingvajn, do precipe esperantajn nomojn paralele al la latinaj, tiel ke do estas pluraj problemoj en la botanikaj nomoj, kie estas du tri vortoj kiuj signifas pli malpli herbejaj aŭ kamparaj, do arvensis kaj pratensis ekzemple. Kaj kiam oni volas nomi iun specion en Esperanto kaj estas tiaj similaj latinaj nomoj, oni ofte ne scias kion fari. Ĉu vi havas proponojn por solvi tiun problemon? Do por mi estas simpla, ĉar bakterioj neniam havas ĉiutaga nomo. La nomo ĉiam estas latina nomo, kaj oni ne kreas alian nomon por iu bakterio. Kaj do pro tio vi devus uzi la latinan nomon. Sed jes, estas interese, ke estas multaj sinonimoj en la vortaroj. Dum lasta somero, ĝuste sed la somero antaŭe, pasigis multan de tempo en vortaroj. Kaj mi trovis multajn vortojn por merdo, por avo, por kokino en la greka, en la latina. Sed mi diru kiu estas iu kiu faris la punkto pri eurocentrismo antaŭe. Estas ebla uzi vortojn de aliaj lingvoj, ne grekaj, ne latinaj. Tio estas sufiĉe ofta en taksonomio de plantoj kaj animaloj, ne ofta por bakterioj, sed estas nur rekomendo, ke oni uzas la latinan, estas regulo. Kaj mi skribis artikolon en kiu mi diras, kial oni ne povas uzi la voto de kokino el la Hausa lingvo, aŭ la hebrea lingvo, aŭ la araba lingvo. Se la voto estas sufiĉe mallonga, ne estas problemo. Kaj estas kelkaj homoj, kiuj diras: "No, ne, ne, devus esti latina." Sed estas pli junaj homoj, kiuj estas pli flexebla kiu povus akcepti tion kaj ni iros tien. Kion oni ne deziras havi, mi supozas, mi akceptas tion, oni ne deziras simple uzi vortojn el la angla kun iom da latinigigo, ekzemple goosensis aŭ bluensis aŭ pondensis. Tio ne estas bona laŭ mi, sed verŝajne la grekoj ne ŝatas la uzado de la greka en niaj aliaj lingvoj, sed se oni eniras la rilatojn inter tiuj nomoj kaj la nuntempa greka lingvo, ke alia tio estas tute alia diskuto. Sed mi tamen respondu pri tio, ke la nomoj de
de bacterioi ciam restas latinae, mi tamen havas tre actualan exemplon pri virusoi, kie igis... Ah, virusoi estas alia afero. Virusoi... Virusoi estis ciam la, kiel ni dias, la fremduloi de la microbiologio. Ili ne acceptis lineain nomoin cis giusto tempe. Cai nun, in lasta iaro, prima pli, ili acceptas che oni povus usi du noma sistemo, sed oni ne devas usi latinain nomoin. So, mi volas attentigi simple pri la estas grava exemplo de la cronvirusa genero. Yes, ciù no. Aviai demando estas io... Credo, no? Ciù Anna... Semain fino... Yes, ciù Anna povas malsciarti la registrado, neble.